Pero ¿qué pasa con los chavales? Sean bienvenidos una vez más a Crashware Tutoriales. En esta ocasión básicamente para enseñarle a cómo cambiar lo que es el tono de notificación de mensajes en WhatsApp. Básicamente para hacer esto lo que tenemos que hacer es lo siguiente. Una vez entrando a WhatsApp siempre aparece en el apartado de chat. Acá en este caso en la parte superior donde están esos tres puntitos al lado de la cámara. Vamos a dar clic ahí a esos tres puntitos y vamos a darle luego donde dice ajustes. Una vez le demos donde dice ajustes, vamos a dirigirnos hasta abajo y vamos a darle donde dice notificaciones. Una vez le demos donde dice notificaciones, vamos a darle a la opción que dice tono de notificación. Damos clic ahí y se va a abrir este apartado donde van a ver ciertos tonos. Todo esto y cada uno de ellos son tonos de notificación. Nosotros vamos a ir probando hasta buscar uno que nos guste. Y bien, básicamente cuando nosotros encontremos un tono que nos guste, es básicamente dejarlo seleccionado y darle hacia atrás y la configuración se va a guardar. En este caso yo acá silencié eso para poder hablar, pero recuerden no dejar esto silenciado acá arriba, sino que esto tiene que estar todo en azul. Y bien, como le decía, simplemente le damos hacia atrás y ya se ha guardado ese tono. Recuerden poner un tono un tanto corto porque lo que pasa es que sería muy tedioso cada vez que le llegue un mensaje de WhatsApp que básicamente pues se comience a sonar lo que es un tono bien alargado. Bien, espero que le haya gustado el vídeo. Recuerda suscribirte, activar las notificaciones y dejar tu buen like. Hasta la próxima.